Estonia teatri tagusel ajaloolisel uuel turul avati mälestusmärk Eesti Vabariigi väljakuulutajale ja esimesele presidendile Konstantin Pätsile. Rahvast oli avamisele kogunenud palju, lehvisid rahvuslipud ja lauldi isamaalisi laule. Kokkutulnute poole pöördus Vabariigi president Alar Karis, kes rõhutas, et julgeid teerajajaid on ajaloos alates ärkamisajast olnud palju. Üks neist oli ka Konstantin Päts. Mälestusmärgilt eemaldati katte ning sisse õnnistasid selle peapiiskop Urmas Viilma ja ülempreester Aleksander Sarapik. Linnapea Mihhail Kõlvart tunnistab, et Estonia tagune park on monumendile sümboolne koht, kui räägime riigi ajaloost. Meile võib meeldida või mitte meeldida üks või teine monument, aga meie hinges peab olema alati meie riigi väärikas ajalugu. Kivi, millest monument valmistati, on Rootsi graniit. Kaalus see 43 tonni. Skulptori käel jäi sellest alles pool. Ja suur kunstiteos leiabki kõnetamist kõigi poolt. Et see maht folkloori, mis siit pealt võrdsub, see kindlasti saab talletatud kuskile kirjandusmuuseumisse. Et me oleme väga tänulikud, et see kõikides mingisugust vastukoja leiab. Tihti peale on asjad, mis jäävad kuskile seisma, on väikesed hallid ja kaavad. Et see asi on selline, mis on nüüd hakanud tagasi kõlisema. Aga hinnangut ei oska praegu veel anda. Igal juhul ma ei ütle praegu muud kui mäe. Sääne ongi ta päe. Just ma arvan, et sellepärast on see kõik nii suur, et rahvas nii hirmsasti armastab teda. Suurelt armastab. President Päts tegeles 1930. aastate Tallinnas linna üldilme parandamisega. Tema algatusel hakati tellima kesklinna tänavate projekte, määrati majade kõrgus ja fassaadide väljanägemine. Kunstiajaloolane Mart Kalm on seda meelt, et Pätsi kuju valmimisega lahendati ära üks suur probleem. Üks osa meist on alati tahtnud, et see Eesti poliitilise ajaloo suur kuju oleks väärikal kohal suure joonega jõudvustatud ja nüüd see lõpuks on teoks saanud. President Päts oli ajalooliste sündmuste kujundaja Tallinnas ja Eestis 20. sajandi algusest 1940. aastani. Esimene juhita sõitev auto on valmis sõitma Euroopa, Aasia ja USA suurlinnades. Ja see auto on valmistatud Eestis. Miga sõidab ilmaoludest sõltumata. Sel on suurem ja täpsem elektroonika. Meil on praegu 10 kaameratel, ehk siis iga nurga peal on 10 kraamerat, ehk siis see tagab nii-öelda 360 vaate välja. Ja siis tal on lidar skaneerimisseadmeid, on 7 tükki, ehk siis 4 tükki üleval ja ees ja 2 tükki taga ja üks on siis keskel. Sellist iseautot, mis sõidaks vihmas, lumes, udus ja rahes, pole maailmas veel olemas olnud. Maailma vaates on meil osaliselt piiravaks on seadusandus, mis tähendab, et päris tihti avalike teeldel meil peab olema ohutusoperaator sõidukis sees. Aga selle sõidukiga me näeme, et on tegelikult päris palju kliente ja alased, mis on privaatalad, näiteks lennujaamad, suured tootmisalad, tehasalad, ülikooli kämpused, kus tegelikult oleks juba võimalik pakkuda sellist transporti ilma ohutusinimeseta. Miga valmis Auetechis? Auetech loodi Silverauto ja TalTechi koostöös ja ülikoolid on Auetechi partneriks siiani. Lisandunud on ka Tartu ülikool. Esimene Auetechi auto valmis 2018. Nüüd pärast 4 aastat arendust on jõutud nii kaugele, et autosse polegi vaja operaatorit, kes seda jälgiks. Masin saab täiesti iseseisvalt hakkama. Praegu just nendel minutitel on meil käimas projekte näiteks Belgias. Me just lõpetasime projektid Hollandis, kus sõitis ka siin juba viidatud Hollandi kuningapaar meie sõidukiga. Ja mitte ainult ei sõitnud, vaid nad tegid läbi ka väga selliseid tõsiseid teste. Et meil on olemas isegi videot sellest, kuidas nende teele visati seal selliseid turvanukke ja ikkagi katsetati, kuidas auto nendes oludes hakkama saab. Esimesed tellimused on maailmas juba olemas. Ning see on buss, mis reaalselt läheb kasutusse ka väljapoole Euroopat. Eeloleval ja järgmisel nädalavahetusel saavad tallinlased linnaosadesse paigaldatud spetsiaalsetesse veokitesse ära anda koduses majapidamises tekkinud ohtlike jäätmed ja vanu mööbliesemeid. Linnaste suure huvitõttu on sellel aastal kogumispunktides vähemalt 2 kogumisveokit. Me oleme kogunud ohtlike jäätmeid iga aasta, aga nüüd siis uus suund, et kogume ka
kasutuskõlblikke esemeid. Niimoodi, et mööda Tallinnat sõidavad kaks autot, üks ohtlikele jäätmetele ja teine kasutuskõlblikele esemetele. Liiga tihti satub tavajäätmete hulka sellised ohtlikke jäätmeid nagu patareid ja ravimid. Samuti ei tohi tavajäätmetesse panna läbi põlenud elektripirne ega värvipotte. Hea tallinlane, et ohtlik jääde ei lähe prügikasti, vaid sellesse kasti. Sellel nädalavahetusel 22. ja 23. oktoobril peatuvad veokid Lasnamäel, Kesklinnas, Põhja-Tallinnas ja Kristiines. 29. ja 30. oktoobril Nõmmel, Haaberstis, Pirital ning Mustamäel. Täpsema ajagraafikuga saab tutvuda tallinn.ee kogumisringid veebilehel. Iga tallinlane leiab siis lähima punkti, et autot sõidavad nii Lasnamäel kui Kesklinnas, mööda Tallinnat siis kahel nädalavahetusel. Nii et ükskõik, kus sa elad, oma jäätmed saad sa mugavalt ära tuua. Siis on meil jäätmejaamad ja lisaks jäätmejaamadele on ka veel siis riidekogumiskonteinerid ja siis on eraldi ohtlik jäätmete kogumispunktid, nii et see võrgustik on väga tihe ja järjest tihedamaks läheb. Tallinna jäätmekeskus paneb linnastele südamele, et ohtlike jäätmeid tuleb koguda olmejäätmetest eraldi ja mööbliesemeid ei tohiks linnakonteinerite kõrvale visata. Kõik need mitte vajalikud jäätmed saab tuua nüüd kokku kogumiskonteineritesse. Nädalavahetus on suur puhastuse aeg. Täna alustas hooaega Nõmme eakate kooli loengusari, mis kannab nüüdsest uut nime Teadmisjanu. Kohale oli tulnud palju soliidse seas Nõmme elanike, kelle silmad särasid ning uudishimu kõige maailmas toimuva vastu oli ääretult suur. Igasugused kooskäimised on ainult tervitatavad meie sellisel heitlikul ajal. Rahvas vajab eriti vanemad inimesed. Vanurid saad kodut väljagi vähemalt siingi kokku saada ja see on suur asi. Kui huvi on, siis inimene elab. Ei, vanane nii kiiresti võib-olla. Loengusarja esimeseks lektoriks oli ajalehe Postimees peatoimetaja Priit Hõbemägi, kes rääkis teemal, kuidas sünnivad uudised ja milline on nende mõju meie igapäeva elule. Mida ootavad inimesed ajakirjanduselt? Internet on selline huvitav nähtus, et internet on toonud välja selle, mida inimesed päriselt loevad. Ja mitte ainult seda, mida nad ütlevad, et nad tahavad lugeda. Et me võime kõik öelda, et me loeksime hea meelega päevalehte ja postimest, aga tegelikult tuleb välja, et me loeme Õhtulehte ja Kroonikat ja Elu 24 samasuguse huviga. Et inimesed soovivadki saada meedialt kõike seda, mis nende elus on. Kui palju te ise ajakirjasid ajalehti tänasel päeval loete? Nii palju kui jõuan. Just täna hommiku tõstsin postkasti tühjaks ja vaatan, kas ma jõuan nädalaga kõik läbi lõpata või jõua. Üldiselt loen nii palju kui saan, muidugi televiisor, raadio on üks asi. Aga ikka hoida lehte käes ja lugeda, siis on ikka nagu teine asi. Loengusarja põnevatest ettekannetest on oodatud osa saama kõik Nõmme teadmisjanulised inimesed, kes soovivad oma silmaringi laiendada. Inimesed tahavad kodust välja tulla, suhelda, nad käivad meil huviala ringides, nad lepivad oma vahel kokku, mina lähen, tule sinna ka. Teadmisjanu loengud toimuvad kord 6 reedeti kell 12. Järgmisel nädalal on kooli vaheaeg ning paljude laste ja vanemate jaoks on küsimus, kuidas seda aega kasulikult veeta. Üks võimalus on osaleda näiteks boksiklubi Kalev tasuta boksitreeningutes, kuhu tuleks ennast siiski eelnevalt registreerida. Meil tekis see mõte, et natukene seda boksi üldse reklaamida, et inimesed leiaksid meie juurde tee, et nad saaksid lihtsalt proovida, et mis asja see boks ja milline see boksitreeni üldse on. Ja kui neile meeldid, siis nad saavad meie juures jätkata. Klassikaline boks võiks olla palju populaarsem minu arust. Väga, väga osalejate sõbralik ja laste sõbralik trenn, kus õpid koordinatsiooni, käitumist just selle koha pealt, et ilma asjata teistele haiget ei tohi teha. Põnevad koolivaha tegevus pakuvad ka Tallinna huvikoolid ja noortemajad. Pääsküla noortekeskuses tuleb eri kultuuride nädal, kus iga päev on pühendatud mõne kindla maa kultuurile ja söögile. Kavas on Türgi, Eesti, Prantsuse ja Afrika teemalised päevad ning maha peetakse ka üks korralik Halloweeni pidu. Ja reedel on meil siis suuke kokkuvõtlik kahut, kus me siis kõikide kultuuride kohta tuletame meelde, mis meil sellest nädalast meelde ei. Ja lisaks on meil laupäeval, peame ette ära Halloweeni peo, et kõik on oodatud meile Halloweeni peole, et siis siin erinevad kostüümid ja mängud ja õuduste tuba teisel korrusel, mis on alati väga popp olnud. Ülevaade erinevatest koolivaha ja üritustest ja laagritest Tallinnas on leitav Tallinna noorte info kodulehelt.